Arkadaşlar selam. Yeni bir video ile yine buradayım. Hemen başlıyorum zaman kaybetmeden. Videonun başında seyrettiğiniz canlandırma yapacağız. Hemen yine küple başlayalım. Her şeyin başlangıcı yine bu küpümüz. X'ini 10 diyelim. Z'sini de yine 10 santim diyelim. Yüksekliğini de 100 diyelim. Bakalım. Sonra bunu işlene bir nesne haline getireceğim. Ardından şöyle yapalım. Mesh diyelim. Axis Center diyelim. R25 sürümünde arkadaşlar. Nerede? Tools'un içinde. Tamam. Axis'ten Axis Center diyorum. Ardından bunu buraya getiriyorum. Ve yüksekliğini -100 deyip execute dediğimde aks merkezi zemine geliyor. Yüksekliğini -50 değil 0 dersem bunu zemine kaldırmış oluruz. Böylelikle şuradaki grid çizgileri bizi rahatsız etmez. Hemen devam edelim. Şurada kesik kesik şeyler vardı. Onları yapalım. Poligon yüzeye gelelim. Ardından şunu şuraya bir yere koyabiliriz. Ardından sağ tıklayalım ve buradan ne alalım? Plan kat, look kat alabiliriz. Şöyle gelişi güzel birkaç tane kesik atalım. Şöyle belki yukarıya doğru biraz daha yakın. Neredesin? Bakayım buraya. Hop. Tamam yeterli herhalde. Ardından yine kesim yapacağım ama bu sefer şöyle yapacağım. Mıknatısı açacağım. Offset'ini 1 diyeceğim. Ve arkadaşlar bakalım üst seçili olduğu için kesmeyebilir. Şu üstü bir iptal edeyim. Ardından yine ya da plan seçelim bu sefer. Plan katla keselim. Plan kat diyelim. Free değil. Lokal diyelim. Ardından X, Z diyelim. Ve offset'ini 1 diyelim. Bakalım ne kadar oluyor. Mıknatısı özellikle açtım ki şuradaki noktalara yapışsın diye arkadaşlar. 1. Şöyle. Yani şuradaki noktalar. Şunlar. Şunlar. 1 olmasın. 1 çok fazla geldi. 0.5 desem bakayım nasıl oluyormuş. Böyle daha iyi. Şuralardan keselim. Kesmişim yanlışlıkla bakalım. Evet orayı da kesmişiz. Şöyle yapalım o zaman. Pardon. Çizgi moduna geleyim. Şuraya böyle yaklaşalım bakalım. Şuraya arkadaşlar mouse'un sol tuşuyla çift klik yaptığımda bunu etrafını komple sarıyor. Yani şöyle. Bakın komple sardı. Bunu biraz kaydırayım aşağı doğru. Ardından tekrar poligon yüzey. Ardından tekrar plan kat. Zaten ayarlarımız yapılmıştı. Bir de burayı keselim ve işi bitirelim. Şimdi şöyle yapacağız. Havalar soğuk. Boğazlarımız kötü durumda. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi buradan Select'in içinde arkadaşlar Loop Selection var. Kısa yolu UL. Direkt UL yaparsanız da yine arkadaşlar bu Loop Selection'a ulaşabilirsiniz. R25 sürümünde bakmadım ona açıkçası. Select'in içinde mi? Muhtemelen buradadır yine. Yoksa da çok önemli değil. UL yaptığınız zaman arkadaşlar yine aynı şekilde burayı kullanabilirsiniz. Burada şöyle yapacağım. Şuraları Shift'e basarak komple arkadaşlar buraları seçtireceğim şöyle. Yaklaşmam lazım. Seçmiyor. Şöyle. Hop bakalım. Yine Shift'e basarak başka var mıydı? Başka yokmuş. Tamam. Şöyle yapalım bakalım. Bir de sağlamasını yapalım. Bakalım komple sarmış mı? Evet sarmış. Sağ tıklıyorum tekrardan extrude diyorum. -1. Tamam. Model moduna gelelim. Hemen Edit Render Settings'ten Ambient Occasion'ımızı açalım.
Artık burayı kapatabiliriz. Ön gösterim yapalım. Tamamdır. Şimdi bunu çoğaltacağız. Ne ile? Cloner ile. Cloner'ı tıkladığımızda sanırım yeni sürümlerde de yine bu taraftaydı. Yukarıdaydı. Aynı bu şekilde. Form olarak değişmiş. Sadece ikonları değişmiş. Şeyleri aynı. Üstüne geldiğinizde bakın yazıyor. R25 sürümünde yine bu arayüzüne ulaşmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradaki layout sekmesinin sağ tarafındaki küçük noktayı sola çekip şurada yukarıda standarda tıkladığımızda bu arayüzüne geliyorduk. Cloner'ı tıkladığımızda şu anda bu R21 sürümü olduğu için linear olarak geliyor. Zannedersem R23'ten sonraydı. Burası grid array olarak geliyordu. Burada da yine grid array olarak değiştireceğiz bunu. Yükseklik 1, X'i ve Z'si 3. Bunlar 200 olmasın. Şeyin kalınlığı 10 santimdi. Değil mi? Onu 10 yapmıştık. Kübün kalınlığını. 11 dersem buna. Buna da yine 11 dersem. Bir şey değişmedi. Neden? Çünkü kübü Cloner'ın içine atmadık. Şimdi buna 11 bakalım. Arası boş mu? Evet. 3. Şimdi bunu artıracağız. Count'unu. Şöyle. Nereye kadar artıracağız? Onu da hemen göstereceğim. 15 diyelim. 15 bakalım. Tamam. Şimdi MoGrap'tan Motex seçeceğim. Ya da Cloner'ın içinde de vardı galiba. Aynen Cloner içinde de var. R25 sürümünde de yeni sürümlerde de arkadaşlar zannedersem R25'te şunun içinde kübün içerisinde text olarak yazıyor. Motex'ten mi alacaktık? Yok, Motex'ten alacağız. Bunu siliyoruz. Şuradan alacağız. Sublime Pen'in içerisinden alacağız. Text alacağız. Ve bu text'e bir harf yazacağım. Ne diyelim? Videonun başındakinde H harfi vardı. Evet. Hüsnü'nün H'si. Tamam. Boşluğa tıklıyorum arkadaşlar. Burada H geliyor. Şu klonları bir kapatalım. Ardından bu textimizin X, Z diyelim ve yatıralım. Ardından bunun left değil middle diyelim. Ardından hatta şunu şöyle biraz şöyle çekelim. Ardından arkadaşlar bunun fontunu da değiştirelim. Genelde Arial Black kullanıyorum. Kalın olduğu için hoşuma gidiyor. Yine onu kullanacağım. Siz istediğiniz bir fontu buradan seçebilirsiniz. Ya da internetten bulup istediğiniz formatı yine bilgisayarınıza yüklediğinizde burada görebilirsiniz. Tamam. Şimdi buna extrude ekleyeceğim. Ve bu text'i extrude'un içine atacağım. Bu extrude'un yüksekliğine bir bakalım. Yükseklik 20 değil 0. Şurası olacak. Y kısmı olacak. Buna 50 dersem Cloner'dan yüksek olacaktı bu. Şöyle yapalım. 150 desek olabilir. Belki kübü küçültebiliriz. Tamam. Neyse. Çok dert değil şimdilik. Öncelikle bir hareketimizi tamamlayalım. Hareket verelim. Bakalım bu arada Cloner'ımız H'nin etrafını sarıyor mu? F2'den bir bakalım. Tab penceresinden. Şöyle. Evet. Şurada. Bakın. Şöyle. Etrafını sarıyormuş. Güzel. Şöyle çekersem daha iyi olur. Neden? Bayağı küpler birebir neredeyse için olduğu gibi. Şuradan da sağdan şöyle çekersek. Şöyle şuradan az çekelim. Zaten buna da animasyon veriyoruz. Yukarıdan aşağı kaydırdığımız için çok da dert değil galiba. Bakalım. Tamam. Şimdi öncelikle arkadaşlar Cloner'ı shader'dan yararlandıracağız.
hareketlendireceğiz. Onu etkileyeceğiz yani. Cloner tıklıyoruz. Layer penceresinde özellikle Cloner'ı seçili olması lazım ki ekleyeceğimiz eklenti efektör kısmına pıt diye içine gelsin. Cloner'ı seçiyorum layer penceresinde. Mograph efektör, buradan shader'ı ekliyorum arkadaşlar. Shader'ı ekledikten sonra scale diyor 0.5 ama bu x'ine, y'sine ve z'sine aynı anda hareket ettirdiği için, yani etki ettiği için tamamen kayboldu. Yani bütün yönleriyle bu büyüdü. 0.5 derece ya da 0.5 santim diyelim. Uniform scale'i kaldıracağım. Yani buradaki 0.5 değil aslında benim isteğim. Bunu kaldırıyorum. Sadece yükseklikten etki etsin istiyorum. 1 dersem buna yükseklik olarak bakın yükseldi bu. Bunu nasıl çözeceğiz? Başka ya da şöyle yapalım. 0.5 diyelim. Biraz daha düşsün bu. Aynı boya geldi. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Deformer'a geleceğim. Yok, shader, shading, shader ve buradan noise diyeceğim. Noise deyince bakın bu aşağılı yukarıda böyle girintili çıkıntılı oldu. Buraya tıklıyorum. Ardından burada bir değişiklik yapmadan şurayı bir değiştirelim. 90 frame değil, videoda burayı 1000 frame yapmıştık. Toplamda FPS değeri 30 olarak düşündüğümde 33 saniye falan yapıyordu videoda yaptığım kadarıyla. 1000 frame dedikten sonra bu neydi? Preview maximum time, yani görünür modu. Bunu da yine çekelim. 1000 yapalım. Ardından animation speed'i 1 enter dersem ve play dersem bakalım ne oluyormuş. Evet. Bu genel olarak bir hareket arkadaşlar. Genel olarak bir hareket veriyoruz buna. Ardından buna sound ekleyeceğiz. YouTube bilgisayardan müzik ekleyeceğiz. O müziğin ritmine göre de arkadaşlar ufak tefek bir iki tane ayarla arkadaşlar buranın titreşimini daha da fazla artıracağız. Bu rutin olarak hareket eden bir sistem şeydir. Buraya kadar tamam mıyız? Tamamız. Animasyon speed'i 1 değil de mesela 5 yaparsanız bakın ne oluyor. Daha fazla oynuyor. Kendi müziğinize göre bunun ritmini de aslında ayarlayabilirsiniz. Ben burayı 1 olarak yapmıştım. Müziğin titreşimine göre de şeyi artırmıştım. Şuradaki dalga efektini artırmıştım. Yine öyle yapacağım. Shader'ımız tamam. Şimdi yine Cloner'ı tıklayacağım. Ardından şöyle yapacağım. Yine Mograph diyeceğim. Efektörden bu sefer Sound diyeceğim arkadaşlar. Sound diyeceğim ve Sound karşımıza geliyor. Böyle bir pencere. Cloner'ı tıkladığımda efektöre geldiğimde bakın Layer penceresinde seçili olarak Cloner'ı seçili olarak belirttikten sonra tıkladığımda bunlar efektör sekmesine geliyor. Eğer Cloner'ı seçmezseniz buraya bunlar gelmeyecektir. Ne yapmanız gerekiyor? Şöyle. Bunları yine sürükleyip bırakarak buraya yine efektörün ya da işte shader'ın ya da işte sound'un Cloner'a etki etmesini sağlayabilirsiniz. Object'e geliyorum. Sound'a geliyorum. Sound'da arkadaşlar şöyle yapacağız. Şurada sound track diyor. Buradan load sound diyeceğiz. Ardından müziğimizin bulunduğu yere gideceğiz. ST'de 3'ün içindeydi. Müziğin içindeydi. Burada Real Flow diye adını değiştirmiştim ben. Real Flow efekti için kullanmıştım. O yüzden ismi değişik. Siz istediğiniz bir müziği ekleyebilirsiniz. Ve ses geldi. Evet. Biraz kasıyor. Benim bilgisayarım çok iyi bilgisayar olmadı. Bu titreşim fark ettiyseniz müziğin ritmine göre olacağını şöyle yapacağım. Durdurayım. Şuradaki müziğin şiddetine göre arkadaşlar. Bakın şurayı şöyle. Daha çok şiddetini ne yapıyor belli. Yani müzik daha çok aslında şeye etki ediyor. Şurayı büyütelim. Hatta şimdi şöyle konuşalım. Burasıyla şurası arkadaşlar. İşte bu alan. Bunu 5 yapmıştım. Şurayı da 60'tı galiba. Evet 60 yapmıştım. Bu şekilde. Tekrardan play diyelim. Bakalım. Evet.
Müziğin atlamasının sebebi arkadaşlar bilgisayarın hani şeyiyle alakalı, gücüyle alakalı. Atlaya geliyor. Müziğin ritmine göre dediğim gibi yine şeydir. Ben neydi tıklayarak animasyonu çekip 2 dakikalık. Burayı daha da şiddetlendirebiliriz. Şuradaki titreşimler arkadaşlar şunlar. Yani şuradaki dalgalanma şu kadar alana bekliyor. Bunu artırırsanız genel olarak tamamını etkileyebilir. Ardından da ne yapalım? Şöyle yapalım. Bir çalışmanızı kaydedebilirsiniz. Kontrol save'leyebilirsiniz. Böylece iyi bir bilgisayarınız yoksa arkadaşlar birazdan Boole kullanacağız. Boole kullandığımız için bilgisayar aşırı derecede kasıyor. Eğer iyi bir bilgisayarınız yoksa önceden kaydetmenizi öneririm. Hatta kontrol save diyelim. Sound'un içine gitmesin ya. Masa üstüne gitsin direkt. Kaydedelim buraya. Ardından arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu extrude'la şuna da tıklayalım. H diyelim direkt. Extrude'la cloner'ı birbirinden etkileştireceğiz. Şöyle de yapalım önce. Önce bir iki tane renk de yapalım yine. Color'dan bir turuncu renk vardı. Yok önce sarıydı. Sonradan videonun ilerlemesine göre ne oluyordu? Turuncu oluyordu. Bu tamam. Reflection'ı kapattım. Render süresi uzamasın diye yapmıştım bunu. Render süresi çünkü arkadaşlar uzun. Bir tane daha renk vardı. O da koyu bir maviydi galiba. Şöyle biraz daha soft bir renkte. Tamam. Şimdi bunun bir tanesini H'ye atmıştık. Bir tanesinde Cloner'a atmıştık. Şimdi buradan burada değildi. Cloner'ın içindeydi zannedersem. Yok burada da değilmiş. Subdivision Surface'in içindeymiş. Boole. Bunu alacağız. Siz de muhtemelen orada bir yerdedir. O mutlaka o üçünün içinde birindedir arkadaşlar. Boole'yi seçiyorum. Ardından bunu H'yi Boole'nin içine atıyorum. Cloner'da yine Boole'nin içine atıyorum. Ama şuna dikkat edin. Bu H'nin içine girmesin. Yani Ctrl Z diyeyim. Kastı zaten şu anda inşallah. Oldu. Cloner'ı H'nin içine atarsanız arkadaşlar yanlış olur. H'nin içinde sadece ne kalacak? Text kalacak. Bunların ikisi de Cloner ve H Boole'nin içinde olacak. Şimdi buna göre şöyle bir görüntü var. Bu Boole'yi tıklayacağız. A subtract B değil. A interset B diyeceğiz. Ardından high quality'yi kapattığımız zaman görüntümüz düzelecek. Evet. Bakalım. Evet, kastı biraz tabii. İnşallah. Hadi bakalım. Evet. Boole'den arkadaşlar maalesef etkileniyor. Şöyle yapayım. Şunu bir kapatayım. Boole biraz kasıyor arkadaşlar şeyi. Bilgisayarımızı. Şöyle yapalım. Şöyle bir şeyden başlıyorduk çünkü. Evet şöyle başlıyordu. Önce H'mizin cloner'ımızın şeyi bir küçültelim bunu. Kübün yüksekliğini bir küçültelim. Bu kadar yüksekten başlamasın çünkü animasyon şuraya kadar bu çıkacak. Buraya vuracak ve geri inecek. O yüzden şunu yüksekliğini bir düşürelim bakalım. 50 desek ne olur? Daha iyi olur sanki. Bakalım şöyle. Bunu şimdi tekrar Ctrl Save diyorum. Boole'yi açıyorum. Boole'yi açınca daha da çok değişecek müziğin sesi. Şimdi çalıştıralım bakalım.
İnşallah durdurabildik. Dikkat ederseniz bir hareket var. Ama dediğim gibi arkadaşlar bilgisayar çok kastığı için çok detaylı gösteremiyorum. Şöyle yapayım. Buğleyi kapatayım ve şöyle playleyeyim. Bir durduralım bakalım bu yerden mi kalkıyormuş? Evet. Geri gitsin. Ardından şöyle yapalım mı? Bu sound'a gelip şunu şöyle çekersek bir daha bakalım. Dur sen. Oyun atmış olsun. Eksi 60 dersek ne olur? Bakalım. Bunu 60 diyelim. Düşük frekans. 5 diyelim bunu yine. Atalım bakalım. Biraz daha geri atalım. Sonra acaba şunu biraz yükseltsek ne olur bakalım. 80 dersek. Aslında onu 80 demeye gerek yok. 50 diyelim. Neden? Boole'den yararlandığı için bu zaten yine zannediyorsam aynı videodaki gibi aşağıdan başlıyor. Boole'yi açalım. Sonra tekrar bakacağım. Evet. Evet. Boole aşağıda olduğu için yani şuradan yararlandığı için bu sadece üst kısımdan hareket ediyor diyebiliyorum. Hareket inşallah. Evet aynen öyle. Sadece üst kısmı hareket etmeye çalışıyor. Durduruyorum. Haydi dur. Kapatayım şunu tekrardan. Şöyle bir çevirelim bakalım. Şöyle. Hemen kamera hareketini verelim. Ondan sonra render ayarlarına geçelim ve yani bir de şey yapmıştık. Şunların rengini değiştirmiştik. Onları da gösteririz. Bir kamera atmıştık. Bunu aktif etmiştik. Ardından 0. kareden buna bir anahtar kare belirlemiştik. Nereden? Direkt şuradaki anahtar kareden. Tıklıyorduk buna direkt. Ardından bunu 150. frame'e geldiğinde şöyle ya da ne diyeyim 250 ya da şöyle yapalım ya. 50. frame'e kadar burada kalsın. Evet. Yine buraya tıklayalım. 0'dan 50'ye gelene kadar bu açıda kalacak. 50'den 200'e geldiğinde ya da 250'ye geldiğinde evet. Şöyle yapalım bakalım. Boole'yi açalım bir kontrol edelim. Evet açısı bu. Videoda bu şekildeydi. Siz de istediğiniz açıda ayarlayıp burayı 250. frame'e geldim. Daha ileride de yapabilirsiniz. Bu şekilde. 250'den sonra bu açıda hareket etmeye devam etsin. Bu görünüş iyi. Tekrardan tıklıyorum buraya ve artık buradan şöyle yapalım yine. Boole'yi kapatayım yoksa yine yoracak. Evet bakalım şimdi. Evet, 50'ye gelene kadar burada. 50'den sonra 250. geldiğinde tam olarak bu
hareket etmeye devam ediyor. Burada şöyle bir şey yapmıştım. Onu da yapalım. 350'den sonra başlayalım buna da. 350. Evet. Cloner'ın koordinatından şöyle arkadaşlar, çok dikkat ederseniz ancak belli olur. Yani bunu söylemesem belli bile olmayacaktı muhtemelen. Bunu şöyle arkadaşlar, z ekseninde biraz ileriye geriye kaydırmıştım. Şöyle yapalım. Ctrl Z diyelim. Cloner'ın objektine gelelim. Bakalım hangi yönüymüş. Bu değil. Şu. Bunu biraz daha artırırsam eğer ve bunu şöyle çekersem, ardından tekrardan koordinat sekmesine gelirsem, bakalım z ekseninde, evet şu. Şöyle diyelim. 25 diyelim, buna net olsun. Ardından buraya tıklıyorum. Ardından bunu 600. frame'e getiriyorum. Bunun şöyle bir dalgalanma var. Dikkat ederseniz biraz hareket ediyor bu. Şöyle yapalım. Eksi 25 diyelim buna da. Evet, tekrardan işaretleyelim. Bu Boolean'i açarsam arkadaşlar muhtemelen çalışmayacak. Kasıyor çünkü. Ama videoda dikkatli bakarsanız, tekrar seyrederseniz anlayacaksınız ki burası çalışıyor yani. Küçülüyor şuradaki şeyler. Büyük küçülürken. Bakalım sıkıntı var mı? Açalım Boolean'imizi. Sıkıntı yok. Gayet güzel. Şuradaki şeyler böyle küçüle küçüle gidiyor. Buraya kadar da tamamız. Açalım direkt böyle. Bir de renk geçişlerimiz vardı. Bu yaklaşık 6. frame'e falan geldiğinde bu sarı rengi değişiyordu. Turuncu oluyordu. Onu da yapalım. Şöyle yapalım bunu. Boolean'i bir kapatalım, yoksa bu yine sapıtacak. 350'ye gelelim yine, ya da 400'e gelelim mi? Tamamdır. Şimdi bu 400'e geldikten sonra bunu direkt buradan işaretleyelim. 400'den 600'e diyelim. Ya da 650'ye diyelim. 650'ye geldiğinde bu turuncuya dönür. Şöyle bir renk. Evet. İşaretleyelim bunu da. Bu da tamam. Bunu kapatalım. Hatta bir şunu da değiştirelim. Ondan sonra deneriz. Bu da 650'den sonra değişsin. Buna tıklayalım. Çift klik. Mouse'un sol tuşuyla çift klik. Color'ı işaretliyorum buradan. Anahtar karesini belirledik başlangıcını. 800, 900, 950'ye geldiğinde, hatta 1000'e gelsin. 1000'e geldiğinde bunun rengini biraz daha koyu mu yapmış? Açık yapmıştık galiba. Evet, biraz daha açık yapmıştım. Onu da değiştirelim hemen. Buraya kadar da tamamız. Tekrardan burayı açalım, bir kontrol edelim bakalım. Tamamdır. Gayet de yakışıklı. Sahneye hiç ışık falan eklemedim. Kendi videomda eklemedim arkadaşlar. Burada da eklemeyeceğim. Ama isterseniz siz ekleyebilirsiniz. Çünkü benim bilgisayar aşırı derecede kasıyor. O yüzden eklemedim ben. Siz kendinize göre değiştirebilirsiniz. Hemen Edit Render Settings ayarlarına geçiyorum. Bir deneyelim bakalım. Renk olayını ondan sonra yapalım. Deneyelim bakalım. Şöyle bir atalım geriye. Rengimizi kapatalım ve play diyelim. Evet, renk de değişmeye başladı. Kullanımı da hareket etmeye başladı. Rengimiz dönüyor turuncuya. Şuradaki ritmi arkadaşlar, dediğim gibi shader'dan tekrardan boyu tıklayıp speed değerini artırabilirsiniz. Yüzeye göre daha çok tepki veriyor 5 olunca.
Her şey güzel. Kontrol sevleyelim tekrardan. Ardından sahneye bir flor atmıştım arkadaşlar. Flor. Kamerayı pasif hale getireyim. Şöyle uzaklaştırayım. Flor'un plandan farkı nedir? Şuradaki kutup çizgisine kadar gitmesidir Flor'un. Arkadaşlar şöyle yapalım. O yüzden sahneye Flor ekliyorum. Kamerayı aktif edeyim. Bunun için de tekrardan şu maviyi ya da çift klik yapalım. Yeni renk yapalım. Yine çift klik yapıyorum. Reflection'ı kapatıp buradan koyu gri ya da teknik gri ya da füme. En sevdiğim renklerden biridir füme. Füme renginde tutup Flor'a atıyorum. Ve arkadaşlar hemen Edit Render Settings ayarlarına geliyorum. Output'u burayı hiç değiştirmedim. 1280'e 720 kaldı. Siz büyütebilirsiniz. 1920'ye 1200 piksel ya da buradan istediğiniz gibi bir format seçebilirsiniz. Şöyle yapacağım sadece. Rezolüsyon değerini 150 olarak değiştirmiştik. Derste de yapmıştık bunu. 150 olarak değiştirmiştik. Pikselli çok çirkin duruyor. Yani en azından bir 150 olsun. 300 de yapabilirsiniz tabi. Bilgisayarınız iyi ise. Buradan arkadaşlar all frame diyoruz. Sıfırdan 1000 frame'e kadar tamamını tanımla. Burası bu kadar. Save'e geliyoruz sonra. Kaydedeceğimiz yeri soracak. Evet. Ne diyelim? Bunu da masa üstüne atalım. Masa üstüne atalım. Adsız olarak kaydetsin. TIFF formatında değil, MP4 formatında kaydediyorum. Ardından burayı da artık kapatabilirim. Şu önemli. Buradaki boolean'in mutlaka açık olması gerekiyor ki arkadaşlar render sıralamasına koyduğunuzda burası bu şekilde görünsün ve animasyon yapsın. Render bittikten sonra burada çalışmıyor. Boole burada çalışmıyor. Ama dediğim gibi videoda arkadaşlar bittikten sonra videoda çalıştığı gibi sizde de gayet güzel bir şekilde çalışacak. Bu dersimiz bu kadar. Edit Render Settings ayarlarını yaptıktan sonra Render to Picture Viewer tıkladığım anda render sıralamasına bakın giriyor. Ondan sonra 1000 frame'i tanımladıktan sonra da animasyonunuz hazır. Tabi render'ı tamamen bütün kareleri tanımladıktan sonra şöyle bir şey yapın. Önce bir gidin kaydettiğiniz yere bir bakın. Animasyonunuz çalışıyorsa şayet ondan sonra tamam demek ki oldu demektir. Ondan sonra buradaki şeyi kapatabilirsiniz. Render penceresini ben çünkü genelde öyle yapıyorum. O ne olur ne olmaz bir kontrol etmekte yarar var. Bakın zaten çok ışık falan kullanmadığımız için biraz hızlı gidiyor. Tabii sizin bilgisayarlarınız eminim daha iyidir. Benimki bayağı eski çünkü 2013 model. Sizinkinde çok daha hızlı alacaktır. Okulda daha bayağı iyi alıyor çünkü. Okuldaki bilgisayarlar bile çok daha iyi alıyor. Bir dahaki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.